Tere, mina olen Taavi Pärtman ja see on Raharaadio. Tere tulemast tagasi Raharaadiosse või siis edasi, kuidas keegi on liikunud kuulamistega. On kolmapäev õhtu ja lapsed õues kiljuvad ja naaber kuulab mingi klassikalist kirikliku laulu või muusikat väga valjusti. Et kui emba kumba kuulda on, siis teate, milles asi, aga loodetavasti ei kuule. Ja kes Rahafoorumi kuulevaateid on lugenud või Facebooki kommuuni on jälginud tähelepanelikumalt, siis teab, et umbes nädalaks ajaks kustutati Raharaadio iTunesist ära. Supportilt sain sealt sellised huvitavad vastused, et nad uurivad ja et nad uurivad endiselt ja siis ühel hetkel oli podcast tagasi ja siis küsiti, et kuidas sa oled oma klienditeenindusega rahul ja vastust nagu ei tulnudki, et mis seal siis juhtus, miks see ära kadus ja nii edasi. Aga igal juhul nüüd on ta üleval tagasi ja nii palju kui ma kontrollisin, siis vähemalt minul on see subscribeimine või selle podcasti tellimine endiselt just kui nagu töötamas. Ehk siis kui sa enne olid selle tellinud, siis tõenäoliselt sa loodatavasti saad endiselt uued osad ka kätte. Kui keegi ei saa, siis soovitan igaks juks uuesti üles otsida meid sealt iTunesi poest ja siis uuesti subscribeida. Aga see selleks. Täna alustuseks ma küsiks võibolla või annan sulle pisikesed ülesanded. Need on üsna lihtsad. Kui sa saad, siis kirjuta nad üles või need vastused kirjuta üles. Kui sa oled kuskil jooksulündi peal või autoroolis, siis tõenäoliselt ei saa, aga muul juhul võiksid seda teha. Aga igal juhul, mul on sulle kaks väikest küsimust või sellist mõtteharjutust. Esiteks, et kui sa mõtled rikastest inimestest, siis millised nad on? Kas nad on head? Kas nad on halvad? Kas nad on lahked, kas nad on kadedad, kas nad on kitsid, ahned, kas nad on töökad, laisad, mis iganes. Et kirjuta hunnik omadus sõnu, mis sulle pähe tuleb, kui sa mõtled rikastest inimestest, et millised nad on. Ja soovitan siin kohal korra pausi panna see saade, et siis need mõtted üles kirjutada. Võiksid mingi paar minutit võtta ja mõelda ja panna kõik sellised mõtted pähe, mis sul seostuvad rikaste inimestega. Kui sa nüüd sellega oled valmis, siis teine selline mõtteharjutus on see, et mida sa tunned, kui teistel läheb hästi. Näiteks loed meie kuu ülevaadat ja näed, et Taavil jälle investeeringud katsid ilusti kulud ära, et just kui nagu finantsiliselt vaba, et mis tunded see sinust tekitab. Või siis näiteks loed, et Jaak Roosaare ostis jälle mingi korter elamu kuhugi, sai jube hea diili ja siis juba on kõik üürnikud ka sees seal ja need asi. Et kas oled selle peale pahane, kade ja kuri? Et mis värk on, et osetakse siin häid tiile, võetakse nina eest ära. Või tunned rõõmu, et keegi isegi sellise kehvaturuga suudab mingid häid tiile leida. Et kuidas sa reageerid? Ja siin kohal soovitan aus olla enda vastu, sest et kahjuks või õnneks ei ole veel sellist tehnoloogiat, et ma siit kõrvaklapisest või kõlarisest näeksin, mida sa üles kirjutasid, nii et sinu need mõtted, kui sa just ise ei tule ja ei jaga neid minuga, jäävad ainult sinu teada. Et selles mõttes soovitan ausalt seda teha.
ja kui sul need asjad nüüd üles on kirjutatud, noh, tegelikult ma soovitan siin korra saade pausi panna ja siis vaatame edasi. Loodan, et nüüd oled pausilt tagasi ja kirjutasid kõik need mõtted asjad üles, kes saavad, kes autoroolis on, siis ärge palun sõidu ajal kirjutage. Aga tänases saates siis räägime natukene uskumustest. Mitte niimoodi teaduslikult ega väga selliselt põhjalikult, et mis asi see uskumus on ja nii edasi, vaid sellises rohkem sellises üld misegi ei oska öelda, mis termini mõttes, aga natuke üldiselt, et üks päev pool juhuslikult avastasin, et kuskil ärilehe mingist artiklist tuli järsku keegi rahafoorumis lugema midagi ja siis läksin uudistasin, et mis seal huvitavad kirjutati ja siis selgus, et keegi oli kuskile kommentaariumisse ühe minu lingi postitanud ja see artikkel ise oli suht mõtetu, mingi selline tõlke artikkel mingi, noh, nagu need ikka on mingid suur saladused, miks inimesed rikaks ei saa või midagi sellest. Üsna selline, ütleme, sisutu. Mitte midagi ütleb ühe lause, üks lause pikaks kaheks paragrafiks venitud artikkel. Ja mis ma seal nägin, oli see, et kommentaarid olid päris huvitavad. Ja ma tahtsingi siis natukene sealt inspireerituna võtta ette sellised noh, mingid natukene võibolla levinud kommentaarid või vähemalt sellised mõtted, mis nende kommentaarid taga on, mida ma olen nagu kohanud oma jagu ja päris mitmete artiklitel ehk siis sellised uskumused, mis sealt justkui nagu läbi kajavad, et siis vaataks paari kommentaari spetsiifilisemalt ja mõtleks natuke nende üle. Ja esimene kommentaar oligi selline, et enamik inimesi eelistab väärikalt elada, väärika töö eest, väärikat, mitte väärakat tasu saades. Ehk siis, kui siit vaadada, mis uskumus siin taga on, siis no, võibolla kõigepealt võiksid küsida, et kuidas sulle tundus, kas see asi nagu on nii või ei ole. Ega siin õiget valet vastust vastuselt ei ole, aga mis uskumus siin taga tundub olevat vähemalt mulle, on see, et suurt sissetulekut ja siis või rikkust on võimalik saada ainult siis, kui su sissetulek on ebaõiglaselt kõrge, ehk siis väärakalt suur, ehk siis kui sa nüüd hakkad mõtlema, et kui suur tõenäosusega selline inimene kunagi rikkaks üldse saab või kui suur tõenäosusega selline inimene üldse kõrget palka kunagi saab, kui kõrge palk tähendab väärakat palka. Et ma isegi ütleks, et üsna väike tõenäosus. Et minu maailmas kehtib pigem, tundub vähemalt kehtivad pigem see reegel, et kui sa ikka lood palju väärtust, siis on ka suur tulu õigustatud. Ehk siis, kui sul on firmas töötaja, kes toob firmale 100 000 eurot kasumit, siis talle 10 000 eurot palka maksta on, ma arvan, täitsa õiglane. Et selles mõttes minu jaoks on see uskumus üsna selline piiratud. Aga see selleks. Vaatame veel järgmist kommentaari, mis silm hakkas. Tänapäeval on kinnised rikaste ringid, kuhu on iga aasta raskem sisse tungida. Ja siis seal on veel teine osas kommentaarisse. Olemasolevate skeemide suur ärimehed panevad uuele tegevusele käe ette. Et ma tervet seda kommentaari lugema ei hakanud, sest seal vahepeal oli päris pikk tekst, mis
noh, ei olnud väga oluline selle aspekti jaoks või selle analüüsi jaoks. Aga mis uskumus siit välja tuleb? Jällegi üsna populaarne uskumus minu arust, vähemalt ma olen seda päris tihti kohanud, on see, et mingi kuri ärimeeste gäng kuskil takistab teistel rikaks saada. Et kui sa tahaksid, siis on kuskil mingi unik pahased inimesi, kes tulevad, iskavad sulle kaikalt kodaratasse ja blokivad suure, et sa ei saa. Ja mis ma selle peale mõtlen, on see, et karta on, et kui sa tuled nii-öelda konkureerima mingis äris, siis tuleb nendega konkureerida. Ehk siis ükski äri ei tule ja ei ütle sulle, et kuule näed, sa oled uus, et võta mõned meie kliendid omale. Et ikkagi sa pead pakkuva mingit lisaväärtust, eristuma kuidagi ja seda siis omale kliendid saama. Aga kui sa seda teha ei suuda, siis ilmselt on vale äri, et tee midagi muud. Teine asi on see, et mingisse seltskonda nii-öelda tungimine, nagu siin kirjas oli, on alati raske, et eriti kui see seltskond on selline ühistu huvidega ja nii-öelda edukate inimeste seltskond, et kui keegi ütleme, et sellised inimesed tavasti ei tahagi eriti aega veeta teiste inimestega, kes pole nagu suurt midagi saavutanud elus ja süüdistavad veel selles ka neid, et kas sina tahaksid aega veeta kellegagi, kes sulle mingit väärtust ei loo, kellega rääkida on igav ja kes selle rääkimise käigus veel ütleb, et sina oled tema ebaedus süüdiga. Et ma arvan, et siin on väga suur asi või väga suur põhjus, miks sellisesse seltskonda siis tungida ei saa. Ongi see, et asi on suuresti suhtumises, ma pakun. Et jah, no võibolla konkreetne kommentaator tahtis ka kuhugi väga konkreetsesse seltskonda sisse tungida, ma ei tea. Aga arvestad, et selliseid nii-öelda kommentaare või sellist mõtteviisi on päris palju igasugu erinevates kohtades välja tulnud, siis mulle tundub, et see on selline üleüldine, et kuskil on mingid pahad inimesed või pahad tegelased, kes takistavad minul edukas olemist. Et see on selline hea huvitav uskumus ja vabandus, mis võibolla õigustab seda, et miks veel täna tegutsetud ei ole. Et selles mõttes, kui tahad edukas olla või rikkaks saada või midagi muud teha, siis ma ei tea, kas on kõige mõistlikum idee. Aga lähme järgmise kommentaari juurde, mis seal silma ei oli selline. Kummalisel kombel peab toodud põhjus paika, aga kõige olulisem on märkimata jäänud. Peab olema sotsiopaat, veel parem psühhopaat. Mõte on siis see, et rikkaks saamise artikkel oli mingist rikkaks saamise põhjusest, eks? Või et miks inimesed ei saa rikkaks. Aga siis põhimõtteliselt siin on siis üsna selge uskumus inimesel, et rikkad inimesed on sotsiopaadid või psühhopaadid, mis on üsna huvitav. Kui sa kirjutasid seal minu esimese küsimuse peale, et rikkad inimesed on sotsiopaadid või psühhopaadid, siis ilmselt mõtled samamoodi. Aga mis see psühhopaat siis on? Psühhopaat on põhimõtteliselt, seda terminit tegelikult enam ei kasutata sellest tähenduses otselt. Aga praegune nii-öelda psühholoogiline termin peaks olema siis kas siis düssotsiaalne või siis antisotsiaalne isiksuse häire. Ja see põhimõtteliselt siis või noh, sellistele inimestele on omane selline sotsiaalsete kohustuste eiramine, normide rikkumine,
sotsiaalsete kohustuste puhul siis, ma ei tea, maksude maksmine ja palgatöö tegemine ja mingite lubaduste pidamine ja nii edasi. Ja lähtub selline inimene valdavalt oma kasust ja selline empaatia võime ja süümepiinad just kui on olemata. Või noh, need ei ole nagu eriti. Ma ei tea, seal ilmselt võibolla mingi piiratud variandid on ka olemas, et kõik vist ei ole nii äärmuslikud, aga jah, tavaliselt selline emotsioonide töötlemise keskus töötab neil inimestel teistmoodi kui teistel. Ja mingis mõttes nagu klapib selles mõttes, et päris paljud rikkad inimesed, edukad inimesed on psühhopaatiliste omadustega natukene, et nad rikuvad ja ühiskondlikke mingid reegleid. Noh, võtame kas või näiteks Ubereks. Kõige ilutisem näide praegu või selline moodne näide, mis põhimõtteliselt vaatab, et noh, miks peaks olema takso, kui saab mingit kuidagi odavamalt või ma ei tea, mis iganes hoopis teissuguse meetodiga luua nii-öelda transportisüsteemi, sest tegelikult nad ei tee ainult mingit taksosõitu, vaid nad ehitavadki põhimõtteliselt mingit transportilahendust välja, et nad niimoodi sellise võrgustiku kaudu saaks igasuguseid asju transportida ja teha. Et sisuliselt ta rikub nagu ühiskondliku senist aru saama asjadest, eriti otseselt veel seda, et päris paljudes riikides on nad otseselt seadusega ja olemasoleva korraga ikkagi väga tugevalt pauk sisse läinud. Ja need asjad Airbnb-ga juba mingil määral samasugune seis ja need asjad, et väga paljud sellised tehnoloogilised arendused on vägagi ühiskonna senise korralduse vastuolus või senise korraldusega vastuolus olnud ja tänu sellele on ka see areng saanud toimuda, et nad on lasknud nii-öelda normidest või läinud normidest mööda. Et selles mõttes just kui sarnane. Ja mõned võibolla näited siis nendest rikkuritest, kes siis ilmselgelt on pidanud psühopaatid olema. Noh, näiteks võtsin sellise rikaste mingi topi ette ja siis mõtlesin, et võtan siit nüüd meile ja võibolla raharaadio kuulajatele sellised tuntumad nimed. Et Bill Gates oli seal näiteks üsna selline psühhopaatiliselt vallutas oma Windowsiga maailma, et kõik inimesed saaksid arvutid kasutada ja näiteks arvutisõdlaseks hakata ja üldse selline väga selline psühhopaatiline ettevõtmine oli ja mis veel hullem, siis ilma igasuguste süümepiinadeta on ta annetanud umbes 28 miljardit ja 28 miljardit USA dollarit heategevuseks, et jah, päris psühhopaatiline selline käitumine, et mingit süümepiina ei tunne. Teine tuntud nimi on näiteks Warren Buffett, et ta on üsna selline alatu, ütleks, et ostab kokku nii-öelda alahinnatud firmasid ja siis teenib investoritele miljardeid ja siis ta on umbes sama hull kui Bill Gates või isegi natukene hullem, et ilma vähimatki kahetsust välja näitamata sunnib hea tegevust kulutama 99% oma varast 10 aasta jooksul peale surma. Ehk siis mees on võtnud ette öelnud, et te peate mu raha ära kulutama 10 aasta jooksul. Ja naise teeb nagu hullemaks see, et ta juba on umbes 10 miljardit annetanud, nii palju kui ma lugesin, ja ta vara on ligi 70 miljardit. Nii et
ütleme, et üsna selline raske juhtum, et päris korralik sotsiopaat võib ikka olema, et sellist asja välja mõelda. Aga jah, ma ei hakka siin pikemalt peatuma, et lähme parem sinna järgmise kommentaari juurde, sest et kaua sa neid sotsiopaate siin ikka kirjeldad. Oleme ju kõik neid näinud ja kuulnud. Aga siis järgmine kommentaar oli selline huvitav, et viimased 25 aastat on tõestanud, et rikaks saab see, kes algkapitali riigilt varastades loob erakonna ja kindlustab oma võimul püsimise määramata ajaks. Ja siin ümber oli veel enne ja pärast ka mingid lauseid. Aga mõte tundus üsna lihtne või seal taga olev uskumus, ehk siis, et rikaks saab varastades ja korruptsiooniga. Et kuidas sulle tundub, kas rikkad on vargad ja korrumpeerunud poliitikud või mingid muud ametnikud? Kindlasti on Eestis selliseid näiteid. Peale iseseisumist tehti siin igasugust kahtlast äri. Et miks ka mitte? Samas kindlasti on sama palju või rohkem ka neid, kes taas iseseisumise ajal samamoodi käisid varastamas ja skeemitamas, aga rikkaks ei saanud. Ja mis veel huvitavam, et väga palju on rikkaid inimesi maailmas, kes ei ole sellist skeemi kasutanud, ehk ei ole oma algust teinud riigilt või rahvalt või kelleltki varastamisega, vaid on seda ausal moel teinud. Et tundub, et sõltub, keda nii-öelda eeskujuks võtta tahad. Ja see uskumus tegelikult on ka päris levinud, et kui me need uskumus nüüd nagu kokku võtame või seda siin lühidelt vaatad, siis las ma nüüd korra põguselt vaatan oma märkmeid üle. Ühesõnaga esimene uskumus, et suurt sissetulekut on võimalik saada, kui tegemist on ebaõiglusega, ehk siis mitte keegi ei vääri suurt sissetulekut, vaid see on ebaõiglane väärakas palk, mitte vääritud palk. Siis rikkad on pahad inimesed, kes takistavad teiste rikkaks saada. Rikkad on sotsiopaadid ja psühhopaadid ja siis tuligi meil see viimane, ehk siis, et rikkaks saab siis, kui varastad ja tegeled korruptsiooniga. Et kui nüüd vaadata, siis tegelikult need kõik on üsna sarnased. Need kõigil on üsna sarnane muster ja need kõik uskumused sisuliselt seostavad rikkust negatiivsete sõnadega, iseloomu omadustega. Rikkad inimesed on pahad, rikkus on teenimatu, need, kes on rikkad, need ei vääri seda, nad on selle kuidagi alatul moel või ebaõiglasel moel saanud ja nii edasi. Et tuleme siin tagasi selle alguse juurde, et saate alguses palusin sul mõelda, et millised sõnad iseloomu jooned sinul seostuvad rikaste inimestega või rikkusega. Et vaata korraks need üle ja mõtled, kas need on pigem positiivsed või negatiivsed. Et kas sinu mõtted sarnanevad natukene oma olemuselt või iseloomult sellele, mida need kommentaatorid seal arvasid. Või oled pigem rohkem seda meelt, mida ma sinna vastuseks mõtlesin, et tegelikult olenemisnurgalt asju vaadata või kuidas neid tõlgendada, et kas nad on positiivsed või negatiivsed. Ja samamoodi, et kui teistel hästi läheb, kuidas sa tunned? Kas sul on hea meel? Kas oled nende üle õnnelik? Elad neile kaasa, et neil läheb hästi? Või oled sa kade, tunned kadedust, et miks neil läheb, sinul oleks pidanud minema või midagi muud?
kuidas sul need asjad on. Ja kui sul nüüd on nii, et need on negatiivsed, näiteks nagu need samad kommentaatoritel olid, siis selline huvitav mõte on selle kohta, et sisuliselt need laused ja need väited põhimõtteliselt peegeldavad sinu uskumust rikkuse kohta ja rikaste inimeste kohta. Et kui sinu peas ja sinu sisimas on uskumus, et rikkaks saab ainult ebaõiglasel teel ja rikkad on pahad inimesed, siis kas sul on lootust kunagi rikkaks saada? Miks ma seda ütlen, on see, et meil inimestel on sellised huvitavad enesekaitsemehhanismid olemas, et kui sa sisuliselt arvad, et rikkad inimesed on, mis iganes koledad sõnad siia kõik tulevad, negatiivsed sõnaga, siis sa põhimõtteliselt saboteerid ise ennast, et sa ei saakski rikkaks. Sest et me keegi ei taha olla need pätid ja kaavakad ja psühhopaadid ja mis iganes negatiivsed sõnu me selle jaoks võibolla mõnikord kasutame või siin kommentaariumis vähemalt kasutatakse. Ja sellepärast me sisuliselt siis kaitseme ennast, et ei saagi rikaks. Et selles mõttes see tundub võibolla natuke jabur mõnes mõttes. Aga teises mõttes on tegelikult päris suur mõju sellel, mis meie peas toimub, mida me usume. Ja see mõjutab seda, kuidas me käitume ja millised tulemusi saavutame. Et selles mõttes negatiivsed emotsioonid, negatiivsed mõtted on sellised, mida me tavaliselt üritame vältida, eriti enda kohta. Nii et kui sul on sellised uskumused, siis tea, et need tõenäoliselt takistavad su rikaks saamist. Et kui sa tahad rikaks saada, ja ma ei räägi siin sellest, et sa oled suur miljonär, kes ostab endale maailma kõige pikema jahi või miljardär, õigemi nii pead siis olema, vaid ma räägin sellest rikkusest, et sa saad, põhimõtteliselt oled saavutanud finantsilise vabaduse näiteks, või saad olla oma aja peremees, olenemata sellest, kas sulle makstakse raha selle tegevuse eest või mitte. Et siis sisuliselt sellised uskumused on väga suureks takistuseks. Samamoodi kui näiteks see, et teistel läheb hästi või teised teenivad, teiste investeeringutel läheb hästi, kui see tekitab sinus negatiivsed emotsioone, siis jällegi see mingil määral takistad seda ise endal sama asja saavutamast, sest et kui sinu peas on seotud, et hea tehing, negatiivne emotsioon, siis nagu ühel või teisel moel see natukene mõjutab sinu otsuseid võibolla. Ja suure tõenäosega sa ei tee neid häid tehingud nii hästi või nii palju. Et selles mõttes tasub mõelda. Aga ütleks, et olukord ei ole hull, isegi kui sul on negatiivsed seosed seal. Sest et enamus juhtudel need on kaasa tulnud, mis iganes nooruspõlvest või vanemate käest või kus iganes. Meediast käivad läbi igasugused näited pahadest, rikastest, pätidest, kes jälle kellel altke maksu maksis ja mida iganes. Et need on kõik õpitud ja need on kõik ümber õpitavad täpselt samamoodi. Et esimene samm ongi võibolla see, et sa teadustad endale seda. Et kui sa praegu said teada, et sul on negatiivsed uskumused rahaga ja rikkusega seoses, siis see on väga hea, sest et nüüd sa tead, et sul need on, enne need olid nii-öelda kuskil taustal jooksis mingi lint ja sul on taimugi võibolla. Et nüüd sa tead ja kui sa tahad, siis nüüd sa võid seda muuta. Ja üks hea variant võibolla muutmiseks on see, et otsidki omale mõned positiivsed näited rikastest inimestest, kes on head teinud, kes on oma rikkuse õiglasel ja väärikal moel teininud, näiteks läbi selle, et on aidanud miljonitel või sadadel miljonitel inimestel
saada ligi paremale haridusele või võimalustele tänu sellele, et nad saavad kasutada arvutit sellisel kujul, et iga inimene saab sellega hakkama. Või siis mingeid muid asju teinud, mõne haiguse ära ravinud või midagi muud huvitavat välja mõelnud või leiutanud, et mis inimestele on väärtust loonud. Et selles mõttes soovitan natukene uurida internetis ja leida need positiivsed eeskujud omale näiteks. Ja kui sa oled neid positiivsed eeskujusid piisavalt palju leidnud, siis usun, et sul võib juba hakata väheaval tekkima aru saama, et see uskumus võib hakata muutuma ka vastavalt positiivsemas suunas. Et selles mõttes maailm on täis väga häid ja eeskujulike rikkaid inimesi, et tuleb lihtsalt silmad lahti teha ja vaadata. Aga sellega ma tõmbaks selle teema hetkel kokku. See on kindlasti üks üsna sügav teema, mida ma arvan võibolla keegi täna veel täielikult ei mõista, see uskumuste teema. Aga selle mõttes sellisel lihtsalt tasandil usun, et saame kõik selles osas midagi ette võtta ja võibolla ennast natukene paremini mõistma hakata. Ja saate lõpetuseks loeks ette ühe tagasiside raharaadio kuulejalt, kelle kasutaja nimi oli Squidward ja kirjutas järgmist. Sattusin pooli juhuslikult siia iTunesi ja mõtlesin, et avaldan kaht toetust. Kõik osad on läbi kuulatud. Tänud tegijale. Minu poolt aga tänud oppis sulle ja kõigile teistele kuulajatele ilma sinuta poleks ka ju raharaadiot. Sest et kaugam ikka üksinda oma, et toas ringi jalutan ja räägin. Eks me ikkagi teen seda kuulajate jaoks. Ja kui sul on mõni mõte, tagasiside küsimus, mõni idee, kuidas asja huvitavamaks teha või saadet põnevamaks teha mõni huvitav, ma ei tea, võibolla mõni huvitav võistlus korraldada kuulajate seas. Või mida iganes, siis võid kirjutada või ütleme ka kindlama sõnaga kirjuta raadio@rahaforum.ee. Täna testisin, kirja jõuab isegi kohale, nii et pange aga oma mõtted, ideed ja kõik muud põnevad asjad sinna teele. Aga minu poolt kõik, kohtume!